change. Let's make a change in this. I raro i te maru o te whakapapa me te whanaungatanga, i te tika, te pono me te aroha. He āwhina, he manaaki, he aroha kei tōu marae māu me tō whānau hoki. Mā tōu marae koe me tōu whānau e manaaki, e tautoko i te haerenga ki te ora. You can call the Alcohol Drug Helpline 0800 787 797 24 hours a day for free, confidential information and support. Let's make a change in this world tonight. Let's make a change. Let's make a change in this world tonight. We stay true to this kaupapa, my whakapapa Māori tangata what We riding all up in this waka, it's a good thing.